Hello, good morning. Jotono no khaklayo. Jotono kaham no tong na hanen ke tini ke anga ni chigon cha jemi garden of Faizak mane bari chigon cha sana mane omon rong no phungna hane phaimani do onke jora bakari blanke tini bo kaise jaga hasal jaga thangjang nai ganke time to tong ko ke topono thangnai tini abono rong next ani te kaise vlog nong nai tini thangmani ganke norong nai tong nani video no tini pa sak jora tebo kaham video to Faizak norong ni bagai ke nai tong ka sai mane pa sak jora nai tong di omong ke khama kisa no kai mani to ernai blena angke taklai khali rogote ernai omong ke kisa khama kaijak tei tongo sutai kai mani do omo tebo buhang tong mana hapono tamung kha sase bali angke omong ke oro sutai borbok rok tongo sung muya wo reisana ni oro nin chabo muya chakhi rogo muya gudog rogo reisa wo sutai borbok ke tebo phunung nai tongdi logiwo nobar sip phai tongka ko yang ni simi nai khangka markhena nai thotogoi tongo do ko yang mo khairo ko ma mani kai jago jago tham tong phuno gana omong kainke king chili kai mani nai gedi sangketa tam khejani watai belai phaima dang kha murani thangka mo buthai thai tongka muran jakhe noi ko muran jakhe no bo buthai thai tongka ganke te kaisa tong chukun tia murani thangka te Kaya omong kita thaya ko yang te thajak to ko to norong no phunuk nai ye ko mo king chili thai to ko mushroom bang man ta sasi de omo ke bu bar jak ko buthai kaham to na ko chini king chili buthai thai jak lugoi man khana nai thok ke tei tam toin ko kuli haraba ekdom balo to mo ma payu hne ne pai tu phai mani chang bo kai ri re khang ka ba ta kisida balo kang ma se tak te pai na nang liya mo to mo khei blai chatung tung man ta sasiri o ma nai de mo pura mo khei blai ma mang kai jak te obab kari khe sasiri kaham ke muya bairo haine buti be jadi yang tongo banda pantang ke to asuk thori maya sasang mani bagine ko te phantok bu phang tongo tam seman thuya tongo ko samsata bo tongo mo kai mani mangno ke kasing masala tongo jedi जों कुनु टाइम ओ जागा न याकारि थांगा हिके अरो फाइने बर रक मारखेनो लाबुं नाय तांगेन के जों आसके मखि थं गोबां मारो काइ गलांखा तै तंगो उसुन्दै मरक जतो न काबे मानि मां माने पाइ मा साउ हनै ता खमबो काइजा तो नाय थक omong ke cinema santini bini mini garden nai di boni orang ke khasing ro kaijak tong tebo mosok ko ma kaijak thaibe ko thaina nai tong kha tai tong ko chakumra bosok balo nai di omo pura marang tong kha bosok balo ngene chatung tung man bagai nai ri omong ke khum kai le mani ko khum nai thok Mistri prakai mani yang gula brok. Enggak mau kumbu pang kotor pai tu pai mani. Kumbang mana gitu. Oh mom naik lagi. Borong setiap market kai lejang naik thong gitu parman. Wah gula baca tong hablet haske. Lamsugo jotono no ani tini ni ketal video ke tabo ke ang thaipong bus leido khoya koi na bai kha ke omno tini ang kudok songnai tam ke songnai alu kisa moya kisa re mang ke chakam ta alu kisa thebong bus le kisa yang tunggo mo muitubo baramo baksa nosto singi tongkha nosto na nai tongbai khata ke mono bo kudok ri risinai songrana
Angke kisa gudok rok angke mosok kolam ke thokja gudok ke norong ke bahai ke thokja comment khai sabai di angke kisa gudok ke mosok ke bang kolom ke se mane thokja gota chini boro rok ni moi ba sob somoi no moso yok nongo gaban bage mosok ke bang khe roi tongo ang tabuk tabung ke moi tu warno thaske rawoi na kha ang omono tabuk kaham ke sui akuine tabuk kutukoi tongkha do moi tu warno ke sob somoi no tei kutuk jak furumang no sung rena nangoi ekhe malu poja swkang ta redi ta moi je fru kutukoi tongo thaske a somoyo tei kutung ko khiklai dengke malia tabuk ke moi tu warno rok kha tongo tabung kani moi gudok mon baikha hingke bonang thaske gudok nai tabuk hingke mosorok thaske kepekri gudok ina krana abon porke maisa sinai hingke moi borok oi maisa ke totra selai abon bage kisa misa pon songoi ma jau omo tini chini dinar ni moi mo khe chakum mora bo songoi borok ni kya gudok he o thali mi tumo yang ani bo gudok no moi tini Good morning, jotono nong ke tini ni breakfast tongo chana boil. Ke tini to onek long journey nai aboni bagai. Fungai siri siri chana chara jakata fan khana ni bagai. Watai masuk ko marke ko. Suka watai waka marke. Tini ingke kaisa jaga o thangai tongo ka jaga no rong ani video no pai sak jora nai kha ingke saimane ang bo jaga o thangai tong tini nongkrmani bo jora watai bo phaimani jora omo haimang jengai tong su poila angke satung sisrang srang ke tungoi tong manam sa aske watai phaika ta sasiri मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है गाइस सुंदर है ना बहुत सुंदर यहाँ के वाटर से था का Norong ani video maximum no ang travel khaimani video mang no nuk nai do tangai hingke ani samung no mo hai tini orong ke khana oro ten dino uro abo hai kono kaisa jaga wa ang stable ke ma tong ya boni bagai norong ani video rogo kangke travel khaimani mang nuk nai hingke ang bo video khaina ni te alada jaga wa thangmani rok to kono video phunung mai amon bagai ang je furu je kono jaga nongkhori thangong ke je view rok naithok view nung mane abona ang capture khayo abon rong mai baksa share khaina bagai hingke tini ni je view tong mani ba aske naithok mani to sasiri abon bagai rong mai share khayawoi to kaisa mai angke yango hangke watai phaise thaka ayang hangke nongkhor purung ka aske watai phaimani mardo yango hangke satung srang srang tungoi se nokha megla megla ngi tongkhoba mane tam sanani ode watai phaijak ya nokhano nugoi bana sokang ang tini je jaga wa thangai tongo a jaga ke belai no famous belai kino famous do kabunga borok phaina mo sungphano phaise maya thangna mo sungphan thangmaya naina mo sungphano naisi maya angke ang mo sungo je ani video ni through tei phano norong naithung honai ne hingke tabung ka to ang thangai tongo norong naite saimanai tini ang bo jaga wa thangai tongka bosoro waisa pujang udo a jaga wa bosoro waisa pujang ko ang bo ani nok bai bisi sali a jaga haipano se Nogia haipana ang jefru o samungo phaikya afro se ang abono nugongke tamhonei sanai kaisa god bless no honei mano abono je ang o jaga phaimani pore kwbangma jaga nogia rok nukha abon bagai belai no bokha kwchang wani thangte tabungke bisrang onjo sok paikha tei bisi kerikha malanya naikha nai tong di norong bokha logoine ang tini bo jaga thana nai tong kainke thangte tabungke nok ni lama se sok paikha nok se khatangai thaka angke haibano tam khainai ba jora bai khajak bai yogia nijini samungo no ma thangra nai sakang ulo rogo jora rok man khangke phainai ta nogo bo hai deba haibano nok lama no khangke kisap bokha kosto nango ta age running khai omo hingke to rod motai hingke jara hasal ngai tongnai rok borong ani video ni through tei pan naithong hne ang o video khaimani hingke tini hingke o je mondir kotoma tangsak tongya da o je kotoma khe mondir tangsak omo tini udbodon nai inauguration nai hingke samano hingke omo complete ya kotakla hingke omo complete khaba inauguration sinai tini hingke horni view bo kisa phunugoi risibo na tini
hingke horo hingke aske naithotok ongoi tongo mela to khana seng nai khana sero jatra hingke ba tini hingke mela rok just dokan rok asuk drop siko hingka hingke o jaga bo o je o khana rot sonani bagui omo bo completing ya khubui o jaga o ready khai tongo omono kisa ang tisai tongmani ta hingke tei kisa hingke no nogo thangsina hor bo wngkha tabuk tamui tongo horni 9 ta tamui tongo ang jefro o video khai tongo hingke tabuk kisa haino asugoi tongo o jaga asukmani o jaga bo program ngai mo 9 din cholinai pho o jaga ni je mela rok ba wana soka 9 din marangnai haise hingka hingke nogo thangsinai tabuk hingke Melaghar Rath horoke bsang naithotok horbo thugruruk noborbo sip sip phairuruk tabo hingke chwng nogo thangsinai hingke horbo belai kheno wngkha aboni bagui norong ani video no bahai chajakha bahai nangjaka comment khai sanani tapok di tei norong tomung no ani video no chajak tongkha hingke like khai di share khai di tei tabuk phano norong ani channel no subscribe khayo hingke subscribe khai ridi ke tabuk hingke sokpaikha bisrangonja bazar o jaga phai kisa traffic jam wngkha do haipano dati no komung thangka hingke tabuk hingke nogo sogosinai amo hingke tini rot jatra ni thaijok paitu phaimani barmis doborni thaisok omo ke thogo abon bagui mo paitu phaikha tabuk chaina grana mayo khuchiting mai chaina kamuya godok tei thepung busli mosteng bai chini mistri pura songoi tonsoka hingke ba tabuk thaisok sagrana tabuk ke belep belep khe rabai khe angbo abono barmis thaisok no tabuk chai sinagrana